हरिः ओम् श्री गुरुभ्यो नमः। These shlokas are recorded by separating the stanza word by word for easy learning. Please share your feedback in the comment. Kindly subscribe and share to others. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Narayanaya. Simple meaning of Dashakam 51, Sloka number 7. A bright light emerged from the demon and rose into the sky, waiting for you, Krishna. As soon as you came out, the light emerged into you, while the gods rejoiced with singing and dancing. Dashakam 51, ஸ்லோகம் 7இன் எளிய அர்த்தம். அந்த அரக்கனிடமிருந்து ஒரு பிரகாசமான ஒளி வெளிவந்து ஆகாயத்திற்கு ஏறியது. நீ வெளியே வந்தவுடன் அது உன்னுடன் ஒன்றிணைந்து மற்றும் தேவகணங்கள் பாடி மகிழ்ந்தனர். Sriman Narayaniyam Dashakam 51 Sloka 7. Kshanam Divi Kshanam Divi Kshanam Divi Tvat Upagama Artham Asthitam Tvat Upagama Artham Asthitam Tvadupaгаmarthamasthitam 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 Kshanam divi tvadupaгаmarthamasthitam Kshanam divi tvadupaгаmarthamasthitam Kshanam divi tvadupaгаmarthamasthitam Maha asura prabhavam Maha asura prabhavam Mahasura prabhavam Mahasura prabhavam Mahasura prabhavam Aho mahaha mahat Aho mahaha mahat Aho maho mahat Aho maho mahat Aho maho mahat Mahasura prabhava maho maho madat Mahasura prabhava maho maho mahat Mahasura prabhava maho maho mahat Kshanam divi tvadupaгаmarthamasthitam Mahasura prabhava maho maho mahat Kshanam divi tvadupaгаmarthamasthitam Mahasura prabhava maho maho mahat Kshanam divi tvadupaгаmarthamasthitam Mahasura prabhava maho maho mahat Vinirgate tvayi tu Vinirgate tvayi tu Vinirgate tvayi tu Nilinam anjasa Nilinam anjasa Nilinam anjasa Nilinam anjasa Nilinam anjasa Vinirgate tvayi tu Nilinam anjasa Vinirgate tvayi tu Nilinam anjasa Vinirgate tvayi tu Nilinam anjasa Nabhah sthale Nabhah sthale Nabhah sthale Nabhah sthale Nanrutuhu athah jaguhu suraha Nanrutuhu athah jaguhu suraha Nanruturatho jaguh suraha Nanruturatho jaguh suraha Nanruturatho jaguh suraha Nabhasthale nanruturatho jaguh suraha Nabhasthale nanruturatho jaguh suraha Nabhasthale nanruturatho jaguh suraha Vinirgate tvayi tu nilina manjasa Nabhasthale nanruturatho jaguh suraha Vinirgate tvayi tu nilina manjasa Nabhasthale nanruturatho jaguh suraha Vinirgate tvayi tu nilina manjasa Nabhasthale nanruturatho jaguh suraha Kshanam divi tvadupaгаmarthamasthitam Mahasura prabhava maho maho mahat Vinirgate tvayi tu nilina manjasa Nabhasthale nanruturatho jaguh suraha. क्षणं दिवि त्वदुपगमार्थमास्थितं महासुरप्रभव महो महो महत्। विनिर्गते त्वयि तु निलीनमञ्जसा नभस्थले ननृतुरथो जगुः सुराः। क्षणं दिवि त्वदुपगमार्थमास्थितं महासुरप्रभव महो महो महत्। विनिर्गते त्वयि तु निलीनमञ्जसा नभस्थले ननृतुरथो जगुः सुराः। क्षणं दिवि त्वदुपगमार्थमास्थितं महासुरप्रभव महो महो महत्। विनिर्गते त्वयि तु निलीनमञ्जसा नभस्थले ननृतुरथो जगुः सुराः। क्षणं दिवि त्वदुपगमार्थमास्थितं महासुरप्रभव महो महो महत्। विनिर्गते त्वयि तु निलीनमञ्जसा नभस्थले ननृतुरथो जगुः सुराः। क्षणं दिवि त्वदुपगमार्थमास्थितं महासुरप्रभव महो महो महत्। विनिर्गते त्वयि तु निलीनमञ्जसा नभस्थले ननृतुरथो जगुः सुराः।